Hmasa bik ah kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kai lawm tuk hi. Nan sin nan biakinn ka phakmi hi kai lawm tuk. Tukum kum thar hi a dang cio na lawm lai kei ka caah cun tukum kum thar na hi ka hei a lawm zong ah hin kum vui hi ka pha ti la lo dah ti bantuk khin minung lei hin ka tha a chia. Zeicahtiah 80 kum hnih hna kan van phak tikah kum nih a kan kalpi cang. Ka lung he a leng cang. Nan biakinn hi ka ngai tuk. Nanmah zong hi kan ngai hna. Kan ngai hrimhrim hna. Pathian bia ka chim hna la le an lung ai thleng la le thazaang an la la ti zong hi a si lo. Ka tar cang. Ka pawngte a thihnak um cang. Bawipa a hna tlak cun ka nung ko rih lai, a hna tlak ahcun tukum zong thi kho ka si cang. Cucaah cun nan sinah hin nan biakinn hmuh zong ka duh. Crusade ka rak tuah tawnnak pastor te a ka dawtu lawngte le member a ka dawtu lawngte kai pum bal ti lo. Tite kan inn hin ka um tawn. Christmas ah khan Zakial mangchat ah caw kha thah i minung 300 deng an i pum. An i tlai te la maw ti zong ka ti. Mah cun phung ka chim i kai lawm tuk. Kum thar ah khan khi ka pa chung le te cia cia te family chungkhar vialte nih kan an ka sawm le ka chim. Nan biakinn i phak hi kaa lawm tuk. Pathian nih thluachuah in pe hna seh. Tar hna nan biakinn kan phak hi keimah ka si lo. Keimah ka si lo, ka thinlung hin va kal law, AG biakinn ah hin bia va chim ve law thluachuah va pe hna ti bantuk khin ka thinlung he a um ve i nan sin te ah hin ka hong i tuzing ah ka hong dir tikah ka aw zong ka lau. Ka aw zong hi a donghnak zong si kho. Nan sin tein nanmah hi chat hi rak dirh hlah ning law, mission chat ka dirh hlah ning law, nan sin hin ka um te lai ka rak timi si. Sinain Bawipa nih mission chat ka a ka dirhter ve i ka chat te kha ka hngah ve caah a si. Ka thinlung cheu thum cheu khat cun nanmah sin um tawnmi si caah ka hong dir tikah hin Ka member an si, an pa ka si tiin kaa ruat. Biachim zong ka tlinh ti lo. Ka chim ding hi ka philh. Ka lung na hngal lo, a chim thiam lo khin ka um cang. 80 nan phak cun nan hngalh ve te lai, atu cu nan pha ti lo, ruak nan hngal la lo. Kha, bia tampi kan chim la lo, Pathian bia kan cah hna lai. Joshua ngan pathum an hme pali. Baibal zong kai khen lo. Ka thinlung hin Pathian bia a khat tuk. Joshua ngan pathum a hme pali tawi tein ka chim la kha. Nan kal bal lonak lam ah nan kal lai. A tang deuh van zoh law sihmanhsehlaw keimah nih kan umpi hna lai. Hallelujah! Hallelujah! Mah bia hi na tuak maw? Nan kal bal lonak lam ah nan kal lai timi hi biahar ngaingai a si. Ahodah kum thar chung a kalmi nan um maw? Kum thong hnih le kum 20 le kum khat hi ahohmanh kan kal rih lo nihin ni hlei sarih ceupe kan kal ko rih cu. Mah hi caan ai kual thluahmah i a kalmi ding ah hin caan nih mi hrin a liampi hna a ti. Sangtam cawk tan lawm na ropui chiarsan lo tan ṭahna nih hi kum thong le kum 20 kum khat ah hin zeizat khi dah minung an va liam te lai le zeizat khi dah an va ṭap te hnga le a vai lawm te hnga kan hngal lo. Cuka cu kai tel te hnga maw, nai tel te hnga maw ti hi tuak ngai. Nungak ka sai te hlah u, tlangval ka sai te hlah u. Kei cu ka um kho lo. Atu zong hin nanmah AG khi vantin hung tein na zahan zan khuaruichaih ka thawk he aw. Ka thih tiang hrimhrim hi Jesuh kong hi ka chim lo. Siangchun te ka chut le lawi le ka zak tang in ka cawi zan ah ka lawi. Tuzan zong ka chim rih lai. Zeicahtiah ka kong ka hngalh ti lo caah hin ka nunnak um chung vialte kan thangṭhat lai tiah hla ka sak le ka cah lai zong ah tiah kan sakmi kha aho thla cah pah tak cu a chim lai. Atu hi cah pah ka si cang ka ti. Vantin hmung te na atu crusade ka tuah le ka chim duhmi cu kum 2021 hi kalnak ding hi ahodah hngal, ahohmanh kan hngal lo. Exodus 33. Moses nih cun Bawipa, Kanaan ram lei nan kal lai na kan timi hi nangmah kan sinah nai thawk ve lai maw? Nangmah nih na kan kalpi lai maw? A ti. Atu kum hi aho he dah nan kal lai? Kum 2021 nan kalnak ding ah hin saduh nan thahmi vialte le nan atinnak vialte hi aho he dah nan kal lai? Nanmah nanmah te kha tuak tuak. Ka fale ramleng i ummi le ramleng ummi vialte zong nih tarpa nih hin bia kan cahmi hna cu atu lio kan vawlei ni thaizing chum bantuk khan kan vawlei pumpi hi COVID nih a khuh cang. Mihi tangah hin aho hi dah a kal te lai? Tar le ngakchia zong ṭihnung a si, nungak tlangval zong. Atu hi Mizoram zong a sang chin lengmang ko. Ei Hakha te hi thla nan cam cio ruangah le aho zong nih thla kan cam caah nihin ni ah kan mual a kan thawter lo tu hi Jesuh si. Hallelujah! Hallelujah! Hakha khua hi taktak cu kan a kan theihter lo. Laimi zong ramdang ummi vialte zongah pahnih khat cu um sual hmanh hna selaw Laimi zongah thihnak taktak hi cuti ngaingai in Pathian nih a ven hna. Aw, tukum kan kalnak ding hi ka ṭih tuk, ka ṭih tuk. Kan nu zong hi ka ti ko, ar zong hi that zel ko, kan duhmi paoh hei tha si. Ti cu. Kanmah nupa te lawng kan si le khoi tuah kan tuh tuah la ka hei ti cia. Kan tuh tuah la ka ti le ka hei tuh hei ka tuh ve cia. Mah ai um ka te kan lo ngai cu. Zeicahtiah ka lung ve leng cang. Zeiti ding kan lai lo. Nanmah cio zong hi pakhat karlak ah duh paoh ka chim lai aw. Nihin te hi cu kan ngai hna. Nan nupi le zong a dawt cikcek a si. Mei thihnak COVID tang mu hna nupi le he hna me. I sik. Fale hna le nu le pa hna taktak mak in doh. Mehri le rai lakah hin zeitindah zeiti kan si lai a hngal lo hi ti hi va le hmanh khi a thlum khun in a au ding si. Nan ti cio nan au ngam hna nan nupi le nan va le. Abraham te hna kha ka uar tukmi hna cu an nu khi dakaw rah te te lo si te. Kan ni lei cu rah te in ti hnga ci. Asilole mah rah an ti. A ti lo kha hani a ti. A thummi a ti. Hallelujah. Nupi le nai ah tukum cu a thummi ti auh caan a si. Sarah zong nih khan me cu Abraham kha paham a ti lo kha. Zeitindah a auh? My Lord, ka Bawipa. A bawi ah a chia i a sal bantuk tein a nupi kha ai cang. Tukum ah nan patar le car duhmi hna zeitin kan si lai ai hngalh lo caah nan innchungkhar ah ai thihtak cangmi le aa ṭhian cangmi cu Khoi bang kherh awk a ṭha lo. A nung rihmi te cu nupi le zong a thlum te lo i vala zong hi thlum te lo i fale zong hi thlum tein i chawnh ding a si. Hallelujah! Laram pumpi ramdang mi zong le thei u, va thei u, va thei u, sipuazi le. le khuasaknak nan kawlmi nan palh ka ti lo. Sihmanhsehlaw nan aw atu kum cu kan nih hla cu um lo hi Mizo ahcun thihna tlang chip ah cuang kan nih. Thihna tlang chip ah cuang kan nih. Nun na ram i thlir ang u. Thihnak tlangpar te ah kan dir ee. Nunnak cuan u si ti. Cu ca ding ka dawtmi hna nihin ni caan ah kal bal lo nak kan kal lai hi. Moses nih cun Bawipa nih a kan kalpi lo ahcun kan i thawk lai lo ti. Joshua na kal bal lo nak na kal lai ti a tangah khan sihmanhsehlaw keimah nih kan kalpi hna lai ti. Hallelujah! Keimah nih kan kalpi hna lai timi Pathian hi a min ah Isaiah ngan pakua hme paruk a ṭhawngmi a si. A min hi dawh a ṭhawngmi ti si. Min sak hna. Isaiah pakua hme paruk min khi ṭha te hrilhfiah cun zarhkhat ah crusade a dih dah lo. A ṭhawngmi timi min hi Laimi tu hi dawh a ṭhawng lo dong nih buanthang hna na sak le a nupi hmanh na hrilh len ko mi hna. Salo ma. Kap mang kap thang ti hna na sak le zawng ui hmanh kap lo. Vancung i min a van sakmi cu Pathian nih a sakmi cu a ṭhawngmi a timi kan Bawipa Jesuh chuah ning dawh kan ram ah hin a poi tukmi cu a Khirisamat ni ah kan a lawm le phungchimtu zong nih hin Luke nih a ṭialmi le Matthai nih a ṭialmi Mary fa na pawi lai hi ti hrawnghrang, Joseph a bawi hi ti hrawnghrang, tuukhal hna nih an biak hna. Vanni na hla sak ti hrawng tham ka cu Japan ral hlan khan kan theih cang. Kan a fiang le pei ei hi zong nan um cu. Makharum ro Pastor vialte nih Christmas ah Makha kong kha Buddhist chim le zum lo sin a chim ding si. Theithiam i rumro chim lengmang. Chairman zong nih Samatai Pastor zong nih khakha cu Zeitindah ka tahchunh lai ka ti ahcun ngakchia mucu kaimi sawsaw ṭhai sawsaw ṭha tuan ṭek. Lairam hi sawsaw ṭha a si ti lo. Jesuh zong hi a chuah cu kan fiang tuk cang eh Mary pawimi le vancungmi nih fa pawitermi kong hna kha He tiah ka chim len zong Mary an i zak la hei ti hrawng hrang hna kha kha bang te hna ka ca te a hmua a hme tuk. A rat chan ai kenmi kan chim lai. Hallelujah. A ṭhawngmi timi chim cu pakhatnak. Cu a ṭhawngmi hi Bawi he an chuak tawn le Nero, Rome Empire, Rome Siangpahrang fale zong ah hin a ṭhawng taktak mi an um lo. Persia cozah zong an um lo. Khaldi cozah zong a um lo. Vancung i a hung chuakmi Pathian khat a hawh tisa ai cang cu. Maka te cu nan lungtling ma? Timote kuat khat ngan pathum a hme ruk kan caah sorry Pathian kha tisa ai cang i Pathian kha daw tisa ai cang cu cu hnu ah mipum in a hung lang cu mi nih ruah an hngal lo le Thiang Thlarau nih a hmaan tiah tehte a khaan i thangṭhattu a ngei lomi vancungmi nih an thangṭhat a ti. Hallelujah! Timote kuat khat a ngan pathum an hme ruk zong an Pathian van le vawlei sermi tisa ai cang i Johan a ngan pakhat ah khan vawlei sem hlan ah bia um, bia cu Pathian he an um, bia cu Pathian a si, bia. Bia cu tisa ai cang a van ti ve hi. A miphun nih a ruah an hngal lo, an cohlang lo. Sihmanhsehlaw a zummi mi zeimaw cungah Pathian fa sinak a pek hna. Johan Thawngṭha Johan pakhatnak kan zoh hna. Kha a ṭhawngmi pa kha ruat hmanh u. A chuah cangka in thil a tuah ning hi Israel mi hna sin i rili pi a cheutertu le Jordan hna a hi reuter khotu a ṭhawngmi kha titsa in a hong lang tikah a ṭhawn ning hi a min cu khuaruahhar a ṭhawngmi si lai ti kha. Ti rumro hna mitsur hang ah van canter i vawlei ah hong ciammam i mitcaw vialte a fuhmi paoh mit auter hna. Hallelujah! Atu hi mitfak peng na kirmi hna thlacam hong ka fial ve. Eh, Jesuh cu a har hnga lo mu. Ka tuak tawn. Mitcaw zei bantuk mitcaw chuahka i tak tiang mitcaw mi 40 le kum kua mitcaw hna a mit tiang ri he thianter mi cu bantuk sibawi cu Hakha an um hnga maw? Vawlei cungah an um hnga maw? Tuak tu. Hnachet vialte nih khuan theih dih, kebei vialte kal dih, thinghmui hommi sin chiah lomi hauleng chiahmi hna kha a thianter put hna. Sizung ah kal lengmang i a lungdong tukmi kum 12 tiang nikhat te hmanh hul ni ngei lo i a thi a chuak lengmangmi ningzak te le thiutheng te i ummi nu hmanh kha a puan a van tong le dong ko. Hallelujah! A ṭhawng taktak, a lang ṭung lo i a ṭhawngmi si. Mui hmuh ṭung lo in a ṭhawnnak in vawlei a khat. Lazaru a thlan hna khan a va kal hnawh hna i a tawinak tete nan theih cia si caah a thlan van hong u ti hna kha. Minung le kan Bawipa nili si cang le a thu tuk lai, a ngam cang lai an timi ka mersaih minung le kam cu a hmaan. Nili hrawng ah khin ruak rai si cang. A sathut ko la te. A ho ruak ko. Lung a man thawn taktak a hi zo tikah khan a ṭhawn ning cu a hei auh ko cu te. A aw a theih bak in pei mithi pa cu van chap deuh ahcun nam lengmang in hung chuak ko cu. Man ka phoih u ca ka ṭemnak puan in ka zual hi te ti zong a chim lo cu. A aw a theih ahcun a tho le Jesuh ṭhawnnak in leng a hung chuak le rawl pe u ti le rawl an eiter ko. Hallelujah! A ṭhawng taktak. A ṭhawng taktak. Ezekiel 37 an in khir ta tuah ning law Ezekiel zong cu khi ruhro hi ralkap an cang kho hnga maw ti kha a dang ah cun ruhro khi ruh ai pommi ralkap an cang kho hnga maw ti cu atu zong ah hin an ti hna sala an cang cun cang ah cun ka hngawng kan ti la kan el ti la aw. Bualpi thing i kah kan dah lio ah Phunkam le Thangcung bia le cun siha an ti pakhat. Siva, siha, siva, siva, siha. An le le nu bu. An tai kho hna le paṭhawng ve ka pakal le. Ma cu ṭang bal hna. Siha le siva a ruang a vuak cu. Thu tu. Atu han ruhro hi AD hi zumhnak ah cun kan bochan tuk hna i ruhro hi minung ah cang kho hnga maw? Khi nengpi lu cong thiar hrawng ke lo khua hrawng i thing lu hna khi fung ah ai cang kho la maw ti hna sala. A cang la lo ti han thi kan ngam la. Ezekiel cu Bawipa ṭhawnnak kha a hngalh caah Bawipa Nangmah ca cun a har lo, nangmah nih na hngalh dih ko ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A ṭhawn tuk ti kha dawkaw hngalh cu. Na cu ruhro si dawkaw ralkap ah canter hna kha. Ezekiel 37 kha rel hmanh. Kha Pathian kha dawkaw kan sin ah ṭum cu. Kha a ṭum tikah van ah ṭhu vawlei a ke a chiah. Van ah khat vawlei ah khat. Biakinn ah ai tlum lo. Nangmah thinlung lawng ah ai tlum. Hallelujah! Biakinn ah ai tlum lo. Nangmah thinlung ah ai tlum. Kei cu Covid ruang i biakinn an khar mi hna hi a zeimaw pastor cu khot lak phun khin thi kong an la cu. Khrihfabu ve zong an duh lo. Khrihfa pa zong a khon kan la kan na din hi ti vual ṭhan phun khin. Silo cu teh thei viar u bu kip nih Covid pumhnak a um lo ruang ah hin pei inn kip ah Pathian biakinn kan sinak le a ṭhawngmi Jesuh a umnak kha va chim duahmah ding kan si. Hallelujah! A ṭhawngmi fawh na sinak hi. Zeitindah nan sinah ka um lai ti lawng si lo. Matthai ngan pakhat 21 ah khan Immanuel Pathian he kan um. Kha Pathian kha nangmah sinah um cang. Cucaah a hong chuahmi hi vancung kainak, khamhnak, kan thi lai, kan tho lai, kum thongkhat ram ah kan lut lai, kum thongkhat chung Jesuh he kan um lai. Cu lawng si lo cu hnu ah zungzal ram ah kan len lai ti tiang hi a cheh ṭan deuh nih nan zumh. A le ṭan paoh nih cun cu zong cam pha lo. Lairam ah hin. Kan thih hnu ah kum thongkhat pennak ah kan lut lai. Kum thongkhat chung kan um lai. Kum thongkhat a dih in zungzal ram ah kan lan te lai. Hihi Bawipa nih aa tinh i cu a tam a tlin hlan ah hin kan sin ah um cang. Cu Jesuh kan sin um ahcun zeidah kan ṭih lai? Covid zong hi kei cu ka thinphang lo. Zantin te Laimi nan ca thla ka cam ve ko ramdang ca hin keimah cam tein Hakha khua caan thlacam lo it bal lo. Ka cammi cu a ṭhawngmi Pathian nih kan sinah a ummi kha a lang ko lai i a huhphenh ko lai. Salm 91 an cawmtu ding hna van ralkap ka chiah lai ti. Hallelujah! Van ralkap i Hakha cong ahcun van ralkap nih nanmah dawh an cong hna ahcun Palik ṭia ṭum lo te hmanh nih kan cung thil kan hna ngam deuh lai lo. Vancung ralkap nih pe ah kan cong cu. Atu a hlan in kan sakmi vialte kha ka thiam lo nain ka duh tuk. Tuchan nan hla hi cu kanmah lio hla he aa lo lo le kan i dawinak hna hi kan tau dih le kan kut kan beng la kan thi le beng lo nak zawn si. Kan rak a beng chung le ding kan kya ta. Sinain lungfek in Jesuh kai bochan aho hmanh bochan lo kan um lo. Kan bochanmi pa hi midang he aa lo lo Salm 34 a hme panga deuh a hmang lo. Hallelujah! Minung deuh hmang nih kan Pathian Jesuh cu deuh a hmang lo. Ṭih hlah timi hi nan theih ciami ah khan 365 Baibal thiam nih an zen rel tikah an hmuh. Kum khat ah ni 300 ni 65 um. Nitin te a ṭhawng tukmi Pathian nih kan umpi hna lai. Ṭih hlah a ti ahcun khua zeihmanh ah ka kal ngam lai. Hallelujah! Hallelujah! Kan ram a poinak cu a biathei a nuam tuk in kan theih. Jesuh khamtu si zong kan theih. Baibal voi kua hna kha chuah an ti. Rawl hna an ul ko. Sihmanhsehlaw Jesuh he an um taktak lo. An um taktak ahcun an thin a phan ding si. Johan ngan panga hme nga. a chungdamtertu cu Jesuh a si ti. Jesuh he um cangmi hna caah hin cun thi phung si ko ee thi caan phak ahcun le kan zawt hmanh ah hin aw sizung kal lo ding ka ti lo ee. Asinain sizung nakin vancung sizung Jesuh min a ngan deuh. Hallelujah! Na ti kho ma? Tuak hmanh u. Nannih cu AG cu keimah tahnak university ah kan chiah hna lai. Sizung ah kal lo ding ka ti lo fo cu. Asinain a taktak ahcun kannih kan sin ummi cu vawlei sibawi vialte fim a chimtu pa kha si i sibawi vialte lakah sibawi ngan bik Jesuh pei tamadaw ci tamadaw sawsawh vancung sibawi ngan bik kha Immanuel kan sinah a um cang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Sinum sibawi nak na ngan deuh, sitlang nak na ngan deuh. Cucaah cun tukforhnak nan neih tikah zeiti amah min khan thla cam ko. Mah cu a ṭhawngmi Jesuh cu biakinn chungah khan va kal law ka khan um lai ti lo. Na kal dak kip ah ken tuah ti. Hallelujah! Zumhput zong a ken ding si. Inn lak zongah ken ding si. Jesuh min kha i lak law na kalnak kip ah ken tuah. Zeicah kan a kenmi Jesuh cu khuaruah a har a ṭhawngmi a si. A ṭhawn ning hi khuaruahhar ding in hna hi Laiholh hi mino nih cun nan check theng lo cu. Khuaruahhar timi ruah lengmang a si thiam nga ti ruah lengmang ruah lengmang zong ah aa ruah awk a ṭha ti lo a har tuk timi ka si. A har tuk ruah khawh lomi khuaruahhar. Cucu Hebrew 11 a hme pakhat ahcun zumhnak kan timi cu a si kho lomi khi Pathian na tuah khawh ko tiah kan ring ngammi khi a si ti. Hallelujah! Khuaruahhar kham ka si. Cucaah cun kan Pathian ca thil har um lo. Kan Pathian nih tuah khawh lomi ngei lo. Zei bantuk hi rai zong tung ko seh. Thihnak hon ṭihnung pawng zongah kan dir zongah Covid zong nih Bawipa nih atu zongah kan veng. Atu ah kan vengtu kan Bawipa cu zeitik hmanh ah ai hngilh bal lo. Nangmah le keimah cawng dingah a um ko. Nihin ni caan ah hin Christmas December kha lawmh ding si lo i Jesuh kan lawmh ning hi ka ceng lap Lairam ah hin. Zei he ka tahchunh lai? Mipa pakhat cu ramdang ah ka le tangka tampi phorh a hong tung i a nupi le a fale nih papa tlung an ti le kei in an don le pa an hnam le an hruai le inn ah salaw vialte nung an hung chawnh. Sinain a suitkhet kha tawh a hlen i a suitkhet kha an nu nih zoh a hngal lo. An pa khan aa lawm tuk le an pa khup lawng kha aa tlaih le a kenmi kha a hngal lo. Nihin ah Jesuh cu kan lawmh ko le a kenmi ṭhawnnak le khuaruahharnak hi nihin ni ah kan hmang lo. A suitkhet tawh a van phungh tikah cun an herhmi vialte kha van phungh dih. Kan Bawipa Jesuh nih hin zeitindah ti a suitkhet chungah ummi cu Pathian nih hi vawlei ah pen ka tummi kha ngei dih. Kan herhmi vialte kha van na kan chih. Hallelujah! Hallelujah! Jesuh kan zeizong a kengtu si. Kan thil duh zong a ken, kan orca zong a ken, kan damnak zong a si, fimchimtu zong a si. Cu vialte cu atu hi Christmas kan lawmh ning ah hin ka chim thiam lo tak cu pastor te le thiamsang nih kek deuh in kan chim ca. A phorhmi kha pei chim caan si cang cu. A kan phorhmi kha pei hman caan si cang cu. A chuak ti a chuahnak kong lawng an chim kha. Tuak tuah. Kannih hi ka ezi Pathian mi hna nih cun a Jesuh kan lawmh ding a si ko i kan lawmhmi pa nih ai kenmi kha kan ca hman caan a si cang. Hallelujah! A kan thawkmi khan a thawk ding si cang. Ziah na zawt ahcun nai kenmi nih cu damter kho lo maw? Ruhro hmanh ralkap a cantertu nih nai ken taktak ahcun a raifan tuk le le phiat zong he a ca hau lo cu te. 38 a ngormi pa kha atu chan sital le phiat an ti men lai. Tho hei ti le tho ko cu te. Cu ca cun cutluk a ṭhawngmi a van kan phurh ruangah hin kannih cu December ni 25 ai lawm ding si loin nitin in kan lawmh lai. Hallelujah! Hallelujah! Ai kenmi kha nitin kan ei lai. Ai kenmi kha nitin kan hman lai. Kan thinhar lio ah mah kan chim lai. Kan ngaihchiatnak ah mah kan chim lai. A taktak cun nungak le tlangval ai ṭhi um ding zong hi nanmah pan hi kutdong hrawlhrawlnak cha cun Jesuh sawm hmasa. Lairam pumpi ah na bia vai kam mi phun tham ca. Nungak tlangval lio te te kam ca awl te. Pa ca le bang ca cha tuk tha pa lang man ngam. Nungak duh mi te sin ah cun bia ca kam khawh dih si ko. Ka chim kha hmasa zong ah nan theih bal lai. Ahohmanh nih an hal lengmang an hal khawh lomi nungak dawh tuk kha dawkaw. A haltu he an tam tuk ahohmanh an an herh kho bak lo. Pathian ṭum lo pa thei nih ka ṭih lo ka herh khawh ko lai. Ei nangmah chin chap dawh lo chin chap hoi lo lo chin chap. Ani ani khi bawi rengreng le degree sang an herh kho lo khin ti. Ah thil tham cu a hliah te te cu zei si hna hliah cu. Mah cu nungak nu cu an sin ah ummi pa te khi si ko. A helh lengmang, a pawng a helh zul lengmang, thing a cheh le chehpi, a luh le luhpi, thil a chuk le sukpi, kheng a ṭawl le nangmah kheng ṭawl tak ka siang lo. Mi hmanh sin la keimah nih ka ṭawl lai ti. Zei ah khan a tuah piak zo law ti. An hngalhmi vialte hi na vak hna la le an kuttang a pe an sal an si ko la cu. Keimah he kan um ah um hlan hmanh ah mah bantuk ka tuahmi hi zoh. Kan um cang ah a cawl na cawl ti lai. Si dawh ngai si caw. A dang tham cu an va le na pe rian an fial hna cu kei cu nangmah na pe ka fial dih la le kan tuah piak dih la cu um ko si. Tlangang vong kai. A dang cu atu hin ral nih an nam hna sala an zam tak la aw. Kei cu kan dawt ning hi ka hmawng bak hi ka chit ngam hi. Nangmah hlan ah keimah ka lu ka chit la na chit ngam bak na chit ngam chit ngam a ti. Cu taktak tiangtiang na nunnak na pek ahcun a zeimi rum le mifim he hau cu tluk na he ka dawt ding ahcun kan i nei ko la ne te. Tlang ah ke thei lawhnak ah. Anmah pahnih lawng te kei thei hram ahcun hun dong hrawl an hrawl ko. An a dawt tuk cang pa nih khin A kei thei a bang hmanh ah khan a donghter lo na ka sian la ti. An man a nom lio hi tluk in va va ṭha te kai pauh cang ti. Pauh hi ta dang deuh mi si cu. Kai pauh cang ti an van a kup lio ah khin an pawng te an va king te a rak tum le an hngal lo le an pah sual le te va king a zuam cu. Mah cu vaking zuat cu tlangval pa nih a ruah lo tuk lio, a nuamh tuk lio i vaking hung zuat cu A bong la nungak tu lam thang an nam ta. Nungak nu kha ai le thuahmah tlangval pa ti thuahmah a tho le nungak nu kha tho kho ti lo. Ho ka hna nem he ti tlangval pa cu zei hna nem mam rak ka dawi ko law. A tho la khuk ai suk nungak nu kha zei ka si mang ha ma ti a ka ngam ma tuk a ka daw mi ni ti ka hna ko he a ti cu. A hong le a khuk fau nungak nu ta ṭap thluahmah. Ziah na ka zamtak? Mah nih maw ka lu ka pek na hei ti ve. Biakip biaza na hei chim le vaking kan hei pohmi tu ahcun vaking on hmanh nih a lalmi pahnawm a van ti. Pasal he cu na chim hi cu nan thiam cio mi. Nungak sin kha van phisin ve mi ka dua kha vialte duhnak bia kan chim ah khan vaking kong kan telh bal lo. Deng hmang cu minung cu deng hmang cu bawi zong deng hmang cu Kan Pathian cu Salm 34 a hme panga Bawipa cu harnak ka ton tik ka auh tikah a ka bawmh i zeitik hmanh ah Bawipa cu dengh a hmang lo a ti. Hallelujah! Dengh hmang lo pa kan ngei. Dengh hmang lo pa a ṭhawng tuk. Rili man a cheu khomi Jordan tiva hna a cartertu pa si. Mithi man a au khotu si. Thlichia hmanh a daihtertu a si. Cu Jesuh cu kan sin ah a um. Hallelujah! Nihin ah nan sin ah a um. Cucaah cun zei thil paoh tlung ko seh, Bawipa kan i tlaih ko lai. Christmas December 25 a chuakmi a chuah cangpha kan lawmhmi kha kan lawmh hlan khin kan sin ah um cang. Amah nih khan kan herhmi paoh kha Matthai a ngan paruk, a hme 30, 33. Nan herhmi paoh cu keimah nih kan tuahpiak dih hna lai. Johan a ngan hlei nga hme paruk keimah he tun a peh ko u. Nan herhmi paoh cu keimah nih ka tuah dih lai ti. Hallelujah! Nihin ni ah kan lawmhmi kan thangṭhatmi he kan i peh taktak maw? Nan i pehnak cu na chungah um lai. Na chungah an um lai. Cu Jesuh a nei cangmi cu chambau an ṭih ti lo, cakei zong chiandeih zong an ṭih ti lo, meiphu zong an ṭih ti lo, zei bantuk rai zong an ṭih ti lo, zei thil paoh tlung hmanh seh, Jesuh he khan an um ahcun an hna a ngam cang. Joshua, na kal bal lo nak na kal lai, ṭih hlah, kan umpi lai ti. Aw Moses tu nih cun Bawipa na kan kalpi ve lo ti kai thawh la lo a ti. Bawipa he um lo ahcun a laka si. Jesuh kan biakmi, kan thangṭhatmi, kan lawmhmi hi nihin ni ah hin amah hi kan si a si. Jesuh min kha lak u. Jesuh min in nan chim ah hin law nan nan lak taktak lo cu. Kha doctor hla awng in zong ah khin zan kua ka tuah. An nu a zawt a ngolh lio khan. Pastor sang sang pawl nih kau an nupi le an fale hna molh hna. Ziah khuachia nih a tuahmi hna zong keimah nih ka ṭhawl ṭung lo. Tu zong kha thlacam ding kha sa cing a theih ko kha mah nan hung lai. Jesuh hi kan sinah um le mu khuachia tuah te hnam tuah te hna hi cu keimah nih zei na ke he ko la maw keimah tarpa nih lamkal hmanh mah ti tung a va tlaihmi nih hin sihmanhsehlaw ka sinum hi a ṭhawng tuk le khuachia te hna hnam tuah te hna cu Jesuh min in chiti ka van thuh hna Jesuh min ka hallelujah ciammam le Amen ka pek a can dam dih ko. Hallelujah. Makha nangmah sin a um ve mi si ko. Keimah ka si lo a ṭhawngmi ka sin a um. Nangmah sin a ṭhawngmi. Amin ka chim le thil har sual lai. Ka man ṭial nu caan khin. inn liam kungpi a hau. Inn liam kungpi vok re kuang a hau. Aw hei har zong a zei sual se lo le thla dun pa. Nan zum kho ma ka khuaruahhar ve mi cu. A hau le zan ah muihua phaba cu phone in thla dun pa te cu a hong ring le an van kau. Hawi ka van ti le ziah kan thingkung na kan hau piak kan umnak ni hnih lawng na nung lai na thi lai an ti le phone an chiah. Ka inn ah hong caw thawngkung nih a van phorh le a ṭap thluahmah ko hin mah cucu phone an van chiah khua mui ti a cawk lei kam ke hi cu sum ngong si cu a thak ti a thak te hin ka van tong le ti a khup le el tiang hi phing dih si. Khua hung dei le cycle in van phurh van ṭem van ṭem. Zeitin ti ti. Ei inn liam kung Montreal nu in Charlie khuachia umnak an timi khi kuang ka hau le phone in an ka chawnh le nihnih lawng na nung lan ti le zahar cun nihin le thaizing tiang lawng na nung ding ka si cang. Te dan nihnih nihnih te dan an pek. Kha a ṭap thluahmah ko kan in. Ziah na ṭih? Ka khan na pumh kha ti hoi cung tum te sin ah ah hoi cung tum te sin ummi hna hi mal hi mah tluk in Pathian he an ve mi hna ma cu khuachia nih phone cu an chan ma cu na mang si maw ti si hlah e zu na ding maw ding hlah e kum 70 hrawng si upa cu Thla dun pa ai ve. An i chawnh tak ko aw ka ti. Aw. Ma cu khuachia ma cu phone hna kan rak hun ve hnga maw? A simi si ca ka chim he aw ka sawpa leng ka chim si. Khuachia in minung phone aa chawnmi ahcun keimah mit hmuh cu amah cu si. Saza hong ka cah ka zok ko. Thaizing lawnglawng kha a nung ding si cang. Anmah zei an chim ning ah ka chim. Pathian fa simi khuachia nih an kan that kho la maw? Na cawk hi nangmah nawl lo an that la maw te that hlah. Pathian fa simi Emmanuel Jesuh he um ning ah khuachia nih nihnih Zei an hei ching le te dan an hei pek ding. Bawipa nawl lo ka chia nih thil an tuah khawh ṭung lo pakhat nih khoi Jesuh min chiti kan thu lo ka thu fuk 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 ca an hapi hna ka tu zeicahtiah ai ruah ning kha thi ding kha si cang thi hi har ngai aw Thi hi ka ngaih lai ve. Ka thi taktak lai ka ruat kho. Kan nu sin zong kan nu. Ka thi zong ai kan kal ta ka lo ka chan tling te rak thial hlah ok. Vong thi e telephone ta kan chawt dok tha la mi thi e. Hna ngam deuh ma tiu sarawh ke. Thi lai ah ruat ka ruat kho lo. A ṭih tuk ve le amah zong ca ṭap thluahmah ko. Jesuh min nai ken lo maw? Jesuh a ṭhawng tukmi Emmanuel pe kan sin um cu khoi. Tha ka van cam a chiti ka van amen ka pek cu. Amah pi a lawi thluahmah ko. Tu tiang dam ko khi. Jesuh min thangṭhat si ko seh. Nan hngal na ai ve tha dun ka se bahal manu ka li lo. Amah man hin a chim awk khi si. Ka chim duhmi cu nihin ni kan zumhmi pa ṭhawng tukmi pa hi thangṭhat lawng he za lo. Solo sak thiam lawng he za lo. Phungchim thiam in thiam. Muisung Pu Hong le Saza Bible kan hal tuah la ti ai ka hal hlah ka hrut cang hi. A Bible na dong ka hngal ti lo hi a hmeng an zong na dok tha pawl pi saza pali nei ko khi. Saza dok tha mi pawl khi awnnak na cawm la chung in hal. Amah bia si. Nihin ni ca pastor si zong he za lo. Khrihfa upa si zong he za lo. Solo sak thiam ngai zong khi A ṭha tuk ngan a za rih lo. A Jesuh he um ding tu a si. Hallelujah! Immanuel kan sinah a ummi cu khuachia ṭhawltu a si. Cupi damtertu a si. Nauinn damtertu a si. Cuap damtertu a si. Hallelujah! Covid te hna cu A bia pei si kha mithai 20 li ah rai ka van rai tung te la ka rat lai ti ko seh. Tlung ko seh, sihmanhsehlaw a mi hna caah cun ṭih awk kan nei lo. A ṭha tukmi Jesuh kan nei. Cucaah cun kan kal bal lonak lam kan kal ah hin nan thinphang hlah u. Jesuh he kan um. Hallelujah! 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 Tu chim peng Jesuh min hi a ken in a ken hna selaw zeihmanh a kan ti kho lai lo. Kan thi caan phan ti kan thi lai i a donghnak ah kan a kenmi Jesuh thawng in zungzal ram ah kan len te lai. Nihin ah ka fale hna nan patar nih a donghnak zong ka si kho, a hramthawk zong ah ka si rih selaw kan dawt tuk hna, kan ngai tuk hna lo ka hong ka van nan putmi hna cu Jesuh nan lawmhmi, nan zumhmi hi hmang u, hmang u. Nan dam lonak paoh Jesuh min in thla cam u chiti thu zeimang panga hme 13 nan dam dih lai cu tiang cu a kan phorh i kan thih hnu zongah kan tho lai. Emmanuel Pathian kan sinah um kan kal bal lonak lam kan kal ding ah hin Jesuh tu a ken a ken hna usih. A ken kan kalnak paoh a ken hna usih. Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Thla ka cam ta lai. Ka pa Johan a tar tuk i an puak chung i na bia chimmi kha nihin tiang a nun bantuk le Jacob a mit a caw cang a sampar nih a hna chet cang i a fale le a tu le hmanh a thleidan khawh lo lio ah na bia chimmi kha na chim ning te na thih hnu ah thluachuah na pek bang khan ka fale sin le ka naule sinah hi bia ka chimmi hi ka pa aw Jesuh a ṭhawng bikmi khuaruahhar nangmah hi an in ken i an herhnak paoh ah a lam kip ah phuan hnawh te hna law na min an chim paoh ah an zawt an fa an harnak an lungretheihnak ah a ṭhawng tukmi khuaruahhar a simi na ṭhawnnak hi hnakhaw theitu si loin a relrelmi si loin nangmah hi a naih i an in naih i zeizong vialte an himnak na si nakhnga tling lo buin tar nih ka aupimi hi a tlingmi a ṭhawngmi nih an thinlung ah rianṭuan le thluachuah pe ko tiin Jesuh Khrih na min thiang ah thla ka cam ka Pathian. Amen. Bawipa nih thluachuah pe hna seh. Hallelujah voi thum au tuam seh ka lawm tuk hi au cio u. Hallelujah. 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 Jesuh ṭhawnnak nan cung cio ah um ko seh. Amen. Ka lawm tuk.